Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umayak man, Marilinda. Anay, si kamagayang Marisene, naimbaga-biga mo. Ay, kastamat kan ka, Marilinda. Nanyang ay tigagaram, Maray. Umayak ko madumawat, Maray. Ay nawaw, anya ti umay mo ngay dawaton, Maray. Bulong ko mati sa ba, Maray, no? Kailangan kan ka, ah. Naglalawa nga min ti bulong ti saba amulam, Maray. An mom ti bulong ti saba, Maray. Ay, para itinigosyok, Maray. Kurang tuma nga min ti bulong ti saba amulam, mi Maray. Ala. Mga lakalat ta dita, Marisene. Ay na, agyaman naklaunay, Maray. Wen, ala ka, pilyum tay mayat, Maray. Uwan, Maray, kat agyaman nakmanan, ah. Naksayan samot ti bulong ti sabay ti parangan tayo, Linda, bakit? Wen lakay, imay dimawat ni Marisene itay. Ay nawaw, si kamat tan ti pagdawatan na ita. Apay, ada ka di parikot iti dayta, lakay. Naibos nga minan ti bulong ti saba ni Nana Marites. Isa si kamat tan ti pagdawatan na. Ay apo, maawatan ta para piman mo iti negosyo na lakay. Kita am lang ang mga santong ngagsardeng, aging ga maibos ti bulong ti saba di ta paraangan ta. Ala, si kaki di mo lakay. Advance launay mo ti panagpampanunot mo. No nakita mo lang ti saba amula ni Nana Marites, bakit? Santa na pagsaritaan ti maipapan iti dayta abanag lakay. Amangan no, apan tumanon ti pagturungan daytoy asaritaan. Naglalawat ti bulong ti sabangay nyawin mo, sene anak kao. Ay, syempre, atatang, nalaingak ngagpili. Sa dino man na tinangalaam ka na kita. Iti ayan ni Marilinda, tatang. Nawatam sa ta amin ay nakaaruba tayaw. Wen tamanulaang matapuon ti sa bata yo. Kurang dayjay a maaramat para itinigosyok, tatang. Binayadam ka na kita. Ay, saan? Isupay agastos ko no ko. Rumbang lang abayadam, ta negosyo mo at ti pangusaram, anak kao. Inpadawat da nga rod, tatang. Apay kumapay lang nga bayadak ngay. Adaak manan, Marilinda. Ay, Maray. Umayak manan dumawat iti bulong ti sabam, Maray. Ay nawaw. Ibusum samo ti bulong ti saba di ta paraangan nun, Maray. Ay, awanan nga min ti daduma mabalin na pagdawatak, Maray. Ay, sige. Mga lakalata ang kita Maray. Di mo ibusan ta mga no, matay ta saba amulam eh. Ay, uwan, Maray. Kasayak laang. Sige. Sikan ti makaamu di ta, Maray. Ay, agyaman Marilinda. Ay, uwan gayam. Tupig para kada kayo, Maray. Ay, nawaw. Ay, ala, nagadun, Maray. Ay, uwan Maray. Tapno ada ikapiyo kani Pari Bernay. Imawag ni Nanang itay, bakit? Kaya niya imbaga na nga eh. Pumasyar ta kanumot no saan ta abisi, ta kailiw na ta. Ay, mabalin lata mo, lakay. Kaano nga raw ti planom? Mabalin mo, ngayon ton sumaruno alawas, lakay. Ijay ta nga roda na maki New Year. Ay,
Ad-ada maragsakan danana nga no kasta ti haramidon talakay. Iso na lang ta awan pangital kanta kadagiti taraken ta. Adam ni Mari Merlin. Saan na ta nga out of town? Sa mo siguro lakay. Mapanak to iti ayanda inton madamdama takasarita. Ay, kastoy nga men, Mari Merlin. Mawag ni katugangak. Kaya da ka no nga agbakasyon kami iti lugar da. Ay nawaw, nasaya at man no kasta Mare. Makapag-unwind ka mat. Un ngagpaiso amare. No okay lang kin ka. No saan ka abise. Mabalin ka day. Si kapay laang ti pangitalkak iti taraken mi mare. Ay katwan na Mare. Awan ti parikot no may papan iti day taabanag. Ay no, agyaman ak unay. Imanugot ka mare. Ay nagparikutak kuman ka. Awan anyaman na Mare. Uray syakmat no kasta nga adalakad may. Si kamot ti pangitalkak kadag iti taraken mi Mare. Sige mare. Idagas kon to ti susay. Sakbay nga agrubot kami Ay wan Mare. Pakilistam tulat ta dagiti nasken nga aramidak Mare. Tapno awan to ti malipatak. Un mare. No kaya mo ako. I-text kon to paikin ka. At dan sa matlakan ni Obernay. Agawin kami iti lugar dananang, Tata Mario. Ay nawaw, mayat manno kasta. Nakalagip kayo matlaang. Imawag kami ni nanang hindi namin saan, Tata. Husto matkat niya, nabayag mat pimanan. Saan kayo ang nagpaspas yan iti ayanda. Sigurado ang mailiw dan kada kayaw. Un nga rod, Tata. Kasta ti ko na ni nanang ko. Nagiti taraken yung ay. Anda ka din ng ibilinan niyaw. Ti kumarin ni bakit ko, Tata. Ay, nasayaan nga raw, no adan. Nga lang nga raw, agpatuloy ak matan, tapno saan kayaw, ang mataktak. Lakay. Apay, sino di kasarsalita mitay? Ni Tata Mario, bakit? Sinalunsod na lang noon napapanan tayo. Kasta ka de. Okay, nakasagana ka kadimatan, bakit? Wan, itay pa'y Ngala, buti nga rodan na gamit mo. Ay na, siya kung ti makaam mo lakay. San mo't nadagsan? Sigurado ka? Wan. Aguray kakit di iti tricycle a pagluganan tan. Ta sigurado na pumpunon tuman ti jeepen. Santo ag-transferin ije sintro no kaskasano. O sige, sumarunukan to adagos, bakit? Adalabit papanak tatang. Ay nawaw, sa dinumanan, senay anak ka. Iti ayanda Mari Linda. Ay, awan tao ijay. Apay ko ma, kat saan mo't ang mga opisina ni Mari Linda? Nagbakasyon da, itayan ti katugangan na. Mapanak lata iti ayanda tatang. Saan namat siguro nga intugot ti puon ti sabada? Lukas ta, mapan ka manan dumawat, iti bulong ti saba. Kasta nga raw tatang. Ay nawaw, agpaka nakapaymot, anak ka. Ay saado na kasapulan. Sigurado awin matlaang ti sungbat ni Mari Linda kanya. Saan anasaya at basta mga alakalatan nita. Itiks mo, uno awagam nga umunas ti kumarim. Sayang laang ti load no aglodak pa'y tatang. Ibagak to no agawid da. Ay nawaw, kunaklakit din no asino awak ngagtaktakaw iti bulong ti saba. Excuse me. Si kamat gaya Marisine. Excuse me manan Sanak ngagtaktakaw. Ay nawaw, agasam manday taabulong ti sabangay nalang Maray. No adda ni Mari Linda, sigurado apalubusan na kamangala, Mare. Wen ngamnay, kita man ti inaramid mo iti saba da Marilinda, Mare.
Kaaglang lang amat taas sa ba, Mari Merlen? Unangam na saggay samot ng tibulong da. Masukatan tulat ta ka di. Ay sos, awan lang ni Marilinda, ginundawayang matan. Tapno mom, kanayo nak, adumaw dawat ka ni Marilinda iti bulong. No isuti adda dito'y balayda, sigurado amang teday jay. Nagado na bulong ti saba na kita, Senay. Tapno saan nga agsubli-subli da tao iti ayan da Marilinda tatang. Makapasuron mat da dya, Mari Merlin. Ay nawaw, apay ni Merlin. No agsasao, kasla kukwa na ti saba da Marilinda. Kasla sinubra amat piman ngamin, tinala manakaw. Ti baga na kit day, pabida laag. Jak magustuhan ti kasta nga ugal yan day dya tao. Kita di kaglablabas, kaputa sikat, yung dumaw dawat. Sa maysa, ni Merlin, tinangital kan dalinda kan Berne, iti balayda. Matanagan lang siguro di tao, no iso ti mapabasaw, iti kasta nga inaramid mao. Ay nawaw, ano ti sa baamula dalinda kan Berne, Merlin? Ay, inibos ni Sini nga anak yaw, Tata Mariaw. Ay nawaw, sagay sa langit na bulong tinabatay. Day tangarod tin bagak ka ni Sini idi kalman. Ngam isupay kit di ti makaungat. Awan na, makadadaal iti mula no kasta lang. Jakpay ammo no nagpakada ka ni Marilinda, Tata. Nadya pa lang matikulam, sigurado sana nagpakada na jay. Day takit din. Mas daaw to ni Marilinda into nagawid. Ay na, awan na saya at nga aramidon na dya sili. Kat no kastamat lang ka no ti inaramid na iti sa baamula ni Nana Marites. Isu asaanan apalubusan ni Nana Marites adumawat iti bulong ti sabana. Ay, iso matlagay Ag-asam nga, iti kas nga naramid mo iti sa baamula ti karuba, senay. Masukatan tulat ta ka di tatang. Matay ti saba, no kas jay laeng. Ay nawaw, bulong laang mat tinaksay tatang. Nakayukit di mat. Naimbag ko no binayadam na kita abulong. Saan mat, daw dawatam lang mat. Inikak mo ni Marilinda iti tupig, idi na minsan tatang. Panag ko na, umanay na jayan. Anya kanya rod ti kayat yu ang mapasamak tatang. Agsagana ka, agpalawag ka into nagawid da. Sana na ita bulong ti sabat, ti pangrugyan ti sanyaw, apagkikinaawatan. Hello, Mari Merlin. Hello, Mare. Ada bad news ko. Ay nawaw, anya data bad news mo, Mari Merlin. Ay na, naibusan ti bulong ti sabayaw, Mare. Ha? Kasano naibus, Mare? Inmay ni Mari Sini idi kalman, Mare. Anya? Madingaro ti panagsasauna kanyak, Mare. Ay, naglukon da dya tao. Ay, da kayon tulatan ti agsarita, Mare. Inbagak lang kin ka tapno ammom. Amangan ngamin numas daw kanto into nagawid kayo. Ay, agyaman Mari Merlin. Wen, agawid kami mutlaang inton Lunes. Sino ti mawang Linda bagan? Ni Mari Merlin lakay. Ape ka no? Ay, naibus ka nun ti bulong ti saba amula tayong. Anya? Ay, amok pa'y man iti dayjay mo't Mari Sini. Talaga siguro anapuskol ti panagrup-rupa na. Ay nawaw, no apay ngamin nga inik kami di. Kudya mo nga ron impagaro pakasta ti aramidon nalakay. Anya rin ti maramidan tayo kat nalpasan. Saan mo ta mabalin nga isubli na ti bulong ti saba at tinakaw na. Ay na, nalabos ti kasjay nga inaramid dayjay asin ni iti saba amula mi. Ay, permi, Mare. Kasaritam to, tapno saan nga agruam.
Ikam iti leksyon no kasapulan. Ay, sigurado asaan nga agpaabak dayjay, mare. Kat no kastamat lang kano ti inaramid na iti saba amula ni Nana Marites. Naimbag ko ta saan anatay je saba? Talaga ama ng gundaway, mare. Nalaing, kainra na nga awan kami dito'y balay. Ay, pudno launay mare. Ti tao akas iti day taasin kat naskan amaikkan iti leksyon, tapno saan nga agrawam mare. Marisene, nakitam ka dito inaramid mo iti saba amulami. Ay nawaw, relax lang ka di, Marilinda. Na, kasano ang makapag-relaxak? Kasjay iti inaramid mo, mare. Alaman? Masukatan to ka di, Mare. No kastamot laang, mare. Di kan umuumay iti balay. No, saan di saan? Si kapay tinaturad. Imbis nga agpakumbaba ka. Masukatan to kunak lang nga rudin. Ay, nawaw. Talaga na puskol ti panagrup-rupam. Negosyo tinangusaram iti bulong ti saba adinaw dawat mo kada kami. Ita, si kapayan tinapride. Anyan, mare. Anya nga ron ita. Kagura na kanti kumarem sini, anak. Anya nga ron ti maaramidak ngay, no saandak akayat ako, Mari, tatang. Naitang ugalim ti dida kayat. Oho, No, sakti si ka. Agpanunot kan, anak kaw. Para bulong ti sabalaang. wanan. Sa pa'y negosyo, tinangusaram ka na iti bulong adinaw dawat mau. Alawanan, tatang. Mapana kung dumawat iti pamakawan ka ni Marilinda. No kaya't yu akit, bayadak latan amin a bulong a dinawat ko. Nasaysaya at pa'y. Bayadam, tanegosyo, tinangusaram. Kat intun maminsan, di mon ulitin tikas di ngay naramid mau. Sana gaputan na saya at dakin ka, kat abos sumit na ti kinaimbag na. Ita, si kamot lang kag parikot. Bakit? Ay, apo. Kita man tinapasamak iti saba amula talakay. Baso na mumot lang ah. Naimbag kumamo amuday taasini ti agpakumbaba. Anya ti kunana itay aya. Agasam, isupay tinaturod lakay. Agrelaksak kano, tamasukatan to kanulat ta. Makitam na ita. Iso ti nagnumar iti bulong ti saba amula ta. Saan mo pa ya pinagbayan? Ita, nag-pride mo tan. Ay, nay, lakay. Isunsamot day ta sumungad. Sigurado nga umay agsorry na ita. Aha, siganti makisarita kenkwan na lakay. Apay asyak. Tano siya, ay na, agdraman tumanin day ta ako marek. Kun mabuti nga, amangan no, adati maisawang ko adakis kenkwana. Las na day tan. Inton sumaruno nga adda ti dawaten na. Di na namnamaan nga ikakpay. Ay, nawaw! No nagbidot tayo, agpakumbaba tayo. Di tay abuswan ti kinaimbag ti may sa atao. Taamin abanag kat adda pagpatinggaan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.